Exorcismo contra Satanás e os anjos rebeldes. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Exsurgat Deus et dissipentur inimici eius, et fugiant qui oderunt eum a facie eius. Sicut deficit fumus deficiant, sicut fluit cera a facie ignis, sic pereant peccatores a facie Dei. Iudica, Domine, nocentes me, expugna impugnantes me. Confundantur et revereantur quaerentes animam meam, avertantur retrorsum et confundantur cogitantes mihi mala. Fiant tamquam pulvis ante faciem venti, et angelus Domini coarctans eos. Fiat via illorum tenebrae et lubricum, et angelus Domini persequens eos. Quoniam gratis absconderunt mihi interitum lacui sui, supervacuae exprobraverunt animam meam. Veniat illi lacuus quem ignorat, et captio quam abscondit apprehendat eum, et in lacuum cadat in ipsum. Anima autem mea exsultabit in Domino, et delectabitur super salutari suo. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Princeps gloriosissime caelestis militiae, Sancte Michael Archangele, defende nos in praelio et colluctatione, quae nobis est adversus principes et potestates, adversus mundi rectores tenebrarum harum, contra spiritualia nequitiae in caelestibus. Veni in auxilium hominum, quos Deus creavit inexterminabiles, et ad imaginem similitudinis suae fecit, et a tyrannie diaboli emit pretio magno. Praeliare hodie cum beatorum angelorum exercitu praelia Domini, sicut pugnasti olim contra ducem superbiae Luciferum et angelos eius apostaticos. Et non valuerunt, neque locus inventus est eorum amplius in caelo. Sed proiectus est draco ille magnus, serpens antiquus, qui vocatur Diabolus et Satanas, qui seducit universum orbem. Et proiectus est in terram, et angeli eius cum illo missi sunt. En antiquus inimicus et homicida vehementer erectus est, transfiguratus in angelum lucis, cum tota malignorum spiritum caterva late circuit et invadit terram, ut in ea deleat nomen Dei et Christi eius animasque ad aeternae gloriae coronam destinatas furetur, mactet ac perdat in sempiternum interitum. Virus nequitiae suae, tamquam flumen immundissimum, draco maleficus transfundit in homines depravatos mente et corruptos corde, spiritum mendaci, impietatis et blasphemiae, halitumque mortiferum luxuriae, vitiorum omnium et iniquitatum. Ecclesiam Anni immaculati sponsam vaferrimi hostes repleverunt amaritudinibus, inebriarunt absinthio. Ad omnia desiderabilia eius impias miserunt manus, ubi sedes beatissimi Petri et cathedra veritatis ad lucem gentium constituta est, ibi thronum posuerunt abominationis et impietatis suae, ut percusso pastore et gregem disperdere valeant. Adesto itaque, dux invictissime, populo Dei contra irrumpentes spiritales nequitias et fac victoriam. Te custodem et patronum sancta veneratur Ecclesia, te gloriatur defensore adversus terrestrium et infernorum nefarias potestates. Tibi tradidit Dominus animas redemptorum in superna felicitate locandas. Deprecare Deum pacis, ut conterat Satanam superibus nostris, ne ultra valeat captivos tenere homines et Ecclesiae nocere. Offer nostras preces in conspectu Altissimi, ut cito anticipent nos misericordiae Domini, et apprehendas draconem serpentem antiquum, qui est Diabolus et Satanas, ac ligatum mittas in abyssum, ut non seducat amplius gentes. In tuo confissi praesidio ac tutela, sacra sanctae Matris Ecclesiae auctoritate, ad infestationes diabolicae fraudis repellendas, in nomine Iesu Christi Dei et Domini nostri fidentes et securi aggredimur. Ecce crucem Domini, fugite partes adversae. Vicit leo de tribu Iuda, radix David. Fiat misericordia tua, Domine, super nos, quae madmodum speravimus in te. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Oremus. Deus et Pater Domini nostri Iesu Christi, invocamus nomen sanctum tuum et clementiam tuam supplices exposcimus, ut per intercessionem immaculatae semper Virginis tei Genitricis Mariae, beati Michaelis Archangeli, beati Ioseph eiusdem beatae Virginis sponsi, beatorum apostolorum Petri et Pauli et omnium sanctorum, adversus Satanam omnesque alios immundos spiritus, qui ad nocendum humano generi animasque perdendas pervagantur in mundo, nobis auxilium praestare digneris. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Exorcisamos te, omnis immunde spiritus, omnis satanic potestas, omnis infernalis adversari, omnis legio, omnis congregatio et secta diabolica, in nomine et virtute Domini nostri Iesu Christi, eradicare et effugare a Dei Ecclesia, ab animabus ad imaginem Dei conditis ac pretioso divini Anni sanguine redemptis. Non ultra audeas, serpens callidissime, decipere humanum genus, Dei Ecclesiam persequi, ac Dei electos excutere et cribrare sicut triticum. Impera tibi Deus Altissimus, cui in magna tua superbia te simile haberi adhuc praesumis, qui omnes homines vult salvos fieri et ad agnitionem veritatis venire. Impera tibi Deus Pater, impera tibi Deus Filius, impera tibi Deus Spiritus Sanctus, impera tibi Maiestas Christi, aeternum Dei Verbum caro factum, qui pro salute generis nostris tua invidia perditi humiliavit semietipsum factus obediens usque ad mortem, qui ecclesiam suam aedificavit supra firmam petram, et portas inferi adversus eam nunquam esse praevalituras edixit, cum ea ipse permansurus omnibus diebus usque ad consummationem saeculi. Impera tibi sacramentum crucis, omniumque Christianae fidei mysteriorum virtus. Impera tibi excelsa Dei Genitrix Virgo Maria, quae superbissimum caput tuum a primo instanti immaculatae sui conceptionis in sua humilitate contrivit. Impera tibi fides sanctorum apostolorum Petri et Pauli et ceterorum apostolorum. Impera tibi martyrum sanguis ac pia sanctorum et sanctarum omnium intercessio. Ergo, draco maledicte et omnis legio diabolica, adiuramus te per Deum vivum, per Deum verum, per Deum sanctum, per Deum qui sic dilexit mundum, ut Filium suum unigenitum daret, ut omnis qui credit in eum non pereat, sed habeat vitam aeternam. Cessa decipere humanas creaturas eisque aeternae perditionis venenum propinare, desine ecclesiae nocere et eius libertati laqueos inicere. Vade, Satana, inventor et magister omnis fallaciae, hostis humanae salutis. Da locum Christo, in qua nihil invenisti de operibus tuis. Da locum ecclesiae uni, sanctae, catholicae et apostolicae, quam Christus ipse acquisivit sanguine suo. Humiliare sub potenti manu Dei, contremisce et effuge invocato a nobis sancto et terribile nomine Iesu, quem inferi tremunt, cui virtutes caelorum et potestates et dominationes subiectae sunt, quem cherubim et seraphim indefessis vocibus laudant dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Oremus. Deus caeli, Deus terrae, Deus angelorum, Deus archangelorum, Deus patriarcharum, Deus prophetarum, Deus apostolorum, Deus martyrum, Deus confessorum, Deus virginum, Deus qui potestatem habes donare vitam post mortem, requiem post laborem. Quia non est alias Deus praeter te, nec esse potest nisi tu, creator omnium visibilium et invisibilium, cuius regni non erit finis. Humiliter maiestati gloriae tuae supplicamus, ut ab omni infernalium spiritum potestate, laqueo, deceptione et nequitia nos potenter liberare et incolumes custodire digneris, Per Christum Dominum nostrum. Amen. Ab insidiis diaboli libera nos, Domine, ut ecclesiam tuam secura tibi facias libertate servire, te rogamus, audi nos. Ut inimicos sanctae ecclesiae humiliare digneris, te rogamus, audi nos. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra nequitiam et insidias diaboli esto praesidium. Imperator illi Deus, supplices te precamur, tuque, princeps militiae caelestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen.